Wa qiyamun liqadirin, rukun yang berikutnya adalah berdiri bagi orang yang mampu. Fi fardin, pada sembahyang fardu. Jadi kalau nya mampu berdiri, maka wajib berdiri. Kenapa? Karena berdiri ini termasuk rukun. Dan perlu kita tanya-tanya diri kita nih, nang kita kada mampu itu berdiri kah atau lain berdiri kah? Nya ada orang kada mampu sujud, berdiri mampu, tapi umpamanya sujud kada kawa. Kenapa? Karena ada alasan yang lain. Ada alasan yang lain hingga kada kawa sujud, lalu sidin berduduk sembahyang. Kada boleh. Kenapa? Karena berdiri mampu. Di mana pian tahu je pada sidin mampu berdiri? Imbas tuntung sembahyang berdiri. Berjalan kawa. Bahkan runda malam kawa keliling-keliling gang. Tapi bila sembahyang berduduk, apa ya masalahnya? Nah kita ngalih, padahal mun amar ma'ruf nahi mungkar ni wajib mun aturannya ditagur pang nang itu tuh. Pian apa alasan pian sembahyang berduduk tuh kenapa? Alasan pian tuh kenapa harusnya ada bang nama nakuni? Apa alasan pian sembahyang berduduk? Pian kada kawa berdiri kah? Padahal kan pian kada kawa berdiri, berjalan kawa. Apa ya kisahnya? Berjalan kawa. Bingung ngok mikirakan apa alasannya? Lain jaka orang umpamanya berjalan tuh jingkat-jingkat, artinya dia kada kawal awas berjalan. Bantuan sidin itu duduk kawai berjalan tapi 2-3 langkah aja, atau sekadar untuk masuk ke masjid bantu kada kawal lagi ke sepeda motor aja lagi kenapa? Alasan berarti sakit. Nah itu bisa. Kalau ini berjalan keliling gang kawa, tapi bila sembahyang berduduk kan kenapa ya? Kasihan kada sah nih. Coba ada perwakilan nawani manakuni lah apa alasan pian nang sembahyang berduduk nih kenapa? Alasan kan rukun, berdiri itu rukun masalahnya. Berdiri itu adalah salah satu rukun sembahyang pada sembahyang fardu. Kalau pada sembahyang sunat bolehlah, boleh berduduk. Sekalipun mampu berdiri, walaupun tuh berdiri, sekalipun orang tuh mampu berdiri boleh berduduk pada sembahyang sunnah seperti tarawih. Tapi pahala pian separuh daripada orang yang berdiri. Aku udah dapat separuh aja. Lawasnya sama, tuntungnya sama pada jam 9, dapatnya separuh. Ya kalau minum banyunya sama pada segelas, kan dapat banyu segelas tak? Ya, kalau pang nang berduduk dapat 5 gelas, nang berdiri dapat segelas, kada kayak itu juga. Kalau pang nang berduduk dapat kurma, nang berdiri kada dapat kurma, kada kayak itu juga, sama juga tuntungnya. Mun sama tuntung daripada separuh gaji, baik berdiri ha. Kecuali umpamanya ada uzur yang menyebabkan berduduk. Mun uzur tadi jangankan sunat fardu boleh. Berdiri bagi nang kuasa pada sembahyang orang nang fardu, pada sembahyang fardu. Wal ajizu anhu. Nah, keluar daripada kata-kata mampu berdiri ini orang nang kada mampu berdiri. Maka orang nang kada mampu berdiri boleh berduduk. Walau binahwi daurani ra'sin pisapinatin, sekalipun ujurnya itu seumpama pusing kepala pada waktu naik kapal. Pada waktu naik kapal mabuk kada kawa sembahyang berdiri lalu berduduk bolehlah, boleh. Bahkan di dalam sini nah dikatakan termasuk nang membolehkan dan termasuk ujur daripada berdiri adalah kullu ma yudhibu khusyu'ahu wa kamalahu. Setiap sesuatu yang bisa menghilangkan kehusuan dan kesempurnaan daripada sembahyang. Umpamanya kalau andai katanya di bawahnya berdiri timbul sakit, nang sakit itu menyebabkan kada khusyuk, bolehlah berduduk, boleh. Artinya kada mesti harus lumpuh, hanya boleh berduduk, kada mesti. Orang ni lumpuh hanya boleh berduduk, kada mesti kayak itu. Apabilanya berdiri timbul sesuatu yang menyebabkan inya kada khusyuk, penyakit. Nah itu
boleh orang itu berduduk nang kaya pengapuran lah di lutut. Tuh kalau kawa berdiri kawa, cuma kada kawa lawas. Amunnya dibawa lawas, sakit nang sakit itu menyebabkan orang itu kada sempurna di dalam sembahyang. Aur memikirkan kabila tuntung imam jangan apa lintuhut sakit ya Pak. Kabila juga kan tuntungnya jangan, makanya kita ini ngalih juga dasar bersalah, terlalu handap di perutis orang, terlalu panjang orang mengumil juga. Nang masalah penyakit nih. Nah jadi kalau andai kata orang tuh pusing berada di kapal, itu termasuk ujur daripada sembahyang, ujur daripada berdiri, maka boleh orang itu berduduk. Bila orang itu kada mampu berdiri, kau ada duduk. Duduk dahulu lah. Jangan umpamanya kada mampu berdiri langsung berebah, kada boleh. Jadi ada urutannya, kok ada duduk dahulu, summa ittaja'a, kalau kada mampu berduduk kemudian hanyar bahiring, kada mampu bahiring summa istalqa, hanyar bertelantang. Kadanya mau kada mampu berdiri langsung berebah betilantang. Kenapa pian berebah? Aku juga kada kawa sembahyang berdiri, berduduk kawalah kawai, kada boleh betilantang. Itu berurutan ngarannya. Itu sama dengan wali nikah lah, wali nikah itu harus berurutan, ingatakan supaya jangan salah pian. Pertama abah, bila abah itu kada ada, arti kada ada di sini meninggal lah, bukan kada ada itu kada ada di rumah, bukan, atau kada ada di kampung. Kalau si bapak ini kada ada di kampung, adalah abahnya ada aja, cuma lawas banget kada ada dah, kada tahu juga ke mana. Itu kada boleh kecuali wali hakim, kada boleh dilarikan kepada wali yang berikutnya. Kenapa? Itu ngarannya wali itu gaib, ada tapi gaib. Bila abah itu meninggal, urutan yang berikutnya yang kebanyakan salah itu kaiknya dulu wali itu, karena bisa aja abah meninggal duluan, kaik masih hidup. Jangan langsung dilariakan kepada saudara kandung lah. Bila abahnya kada langsung dari sana kandung, kayaknya masih hidup kada sah pian. Perwalian nikah tuh kada sah. Kenapa? Karena harus berurutan kayak tadi. Bila kada mampu berdiri, duduk dahulu. Bila kada mampu duduk, berhiring. Bila kada mampu berhiring, hanya betilantang kayak itu. Bila kada mampu betilantang, kayak apa yo lagi diisyarat nare lagi dengan hati. Bila kada mampu diisyarat, bisa bayangkan presiden mati orangnya. Nah, jadi imbah kai itu hanya saudara kandung. Saudara kandung nih baik yang seayah seibu ataupun seayah. Habis itu hanya habis itu hanya anak daripada saudara kandung. Hanyar itu habis, setelah itu baru paman, setelah paman baru anaknya paman. Habis itu kada ada lagi dah. Bila kada ada semuaan itu baru wali hakim, atau umumnya ada kada ada orangnya wali hakim. Jadi jangan sampai tertukar lah.